Kei te whakatūria a Hēkia Parata e te rōpū o Nāhinara hei kaitono i te tūru i te rohe pōti o Mana. He rohe pōti tērā kua roa nei e puritia ana e te rōpū Reipa, otirā e Luamanuvao Winnie Laban, te wahine e wehe atu nei i te ao tōrangapū ki te ao mātauranga. Kei te whenua kē o Taiwan a Hēkia Parata i tēnei wiki. Engari ko tana kī mai ā-waea ki a mātou, kei te rikarika a ia ki te whakataetae mō te rohe pōti o Mana. Āe, hei te wā ka whakawātea tō mātou pāti a Nāhinara tē tūru, ka, āe, Ka tuku atu au taku ingoa mō tērā tūru. I puta ohorere te pānui a Winnie Laban ki te motu inanahi, kei te wehe atu a ia i te rōpū Reipa me te tūru pōti o Mana, he tūru kua 10 tau neke atu e puritia ana e Reipa. It's not a bad sign at all, I made that decision. It's time for me to move on. I riro i a Winnie Laban te tūru o Mana i ngā pōti ā-motu o te tau 2008. Ruku atu i te 6,000 ngā kaipōti i tautoko i a ia. Āhua tūmeke tēnei whakapāho e Luamanuvao Winnie Laban, nā reira taku mōhio kei te hui ngā pāti, arā, a Nāhinara me Reipa, te whiriwhiri ērā āhuatanga, nā reira kei te tatari tonu ahau. Hei te Paraire e tū mai nei ka tau mai te tira o Hekia ki te wā kāinga. Hei reira ka mōhio a ia mēnā koia ka tū ki te whakataetae te tūru o Mana. Kāre anō kia whiriwhiri, kia whakatau ko wai, ahakoa taku tino tūmanako ko au, nā reira me waiho ērā whakaaro mō tērā wā. Kāore anō kia tohua e Reipa ko wai ka tū mō rātou ki Mana. Joe Glenn, Te Karere.